Бүгүн Крым Республиката уонна Севастополь Россия холбоспуттара биир сыла. Онон республикаҕа бу суолталаах түгэни бэлиэтиир тэрээһиннэр буоллулар. Саха сирэ уонна Крым атыы-эргиэн, наука, техника, социальнай-культурнай эйгэҕэ бииргэ үлэлэһиэхтэрэ. Билигин сөбүлэҥи олоххо киллэрии торумнара оҥоһуллар уонна ыам ыйыгар бигэргэниэҕэ. Улахан болҕомто туризмҥа бииргэ үлэлээһиҥҥэ ууруллар. Республика үгүс оскуолаларыгар Крымҥа туһуламмыт Бары бииргэ диэн аһаҕас уруоктар, оҕолорго анаал уруһуй күрэҕэ, ыччат акциялара буоллулар. Оттон үөрүүлээх күнү билиитир сүрүн өрөгөй тэрээһин Ленин болуоссатыгар ыытылынна. Ил Дархан Егор Борисов Крым Республикатын баһылыга Сергей Аксеновка эҕэрдэ телеграмма ыытта. Бүгүн бүтүн дойду бырааһынньык күнүн бэлиэтиир биһиги республикабыт Крым Россия холбоспутун туһунан иһитиннэриини үөрэ-көтө ылыммыта. Бу күн Россия бары регионнарын олохтоохторун сомоҕолуур. Саха сирин дьоно-сэргэтэ Крым бырааттыы норуотугар бары өттүнэн көмөлөһөргө бэлэм. Кэнэҕэскитин Крым уонна Саха Республикатын норуоттара бэйэ-бэйэлэрин өйөһөллөрүгэр эрэллээхпин диэн суруллар телеграммаҕа. Бырааһынньыктааҕы күнү иитинэн бүгүн Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыгар Севастополь Герой куорат бэлиэ тааһыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Республика уонна киин куорат салалтатын бэрэстэбиитэллэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр Севастопольга сэриилэспит сэбиэскэй саллааттары кэриэстээтилэр. Киин куорат Севастопольскай уулуссатыгар ыччат параада буолла, хаамыыны Крым уонна Севастополь Россия састаабар киирбит күнүгэр анаатылар. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл Севастопольскай уулусса аһыллыбыта эмиэ биир сыла буолар. Ааспыт сылга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Отчизна патриотическай кулуубун көҕүлээһининэн бэс ыйын 27 күнүгэр Кузьмин аатынан уулусса кэрчигэ Севастопольская диэн уларытыллыбыта. Крым Россия холбоспут биир сыллаах бэлиэ күнүгэр Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музейга быыстапка турда. Инникитин бу тиэмэни хаҥатан интэриэһинэй материаллары өссө да дьон дьүүлүгэр таһаарар былааннаахтар. Музейга Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Саха сирэ уонна Крым диэн ааттаммыт быыстапка матырыйаалынан олус да дэлэй буолбатар, бу бүтүн дойду үрдүнэн суолталаах күҥҥэ ананан турда. Крымы босхолоон иһин сэриилэргэ кыттан тураллар. Ол быһыат буоллаҕына, биһиги Саха сирэ 1980 сылларга Крымскай сэриигэ биһиги Саха сирин олохтоохторо үбүлээн Якутскай полк диэн тэриллибитэ. Ол материаллара кыратык бааллар. Манна биллэр учуонай географическай наука доктора Мария Гаврилова 33 сыллаахха Крымҥа сынньана сылдьыбыт хаартыскалара уонна открыткалара анал альбомҥа харалла сылдьыбыттарын музейга бэлэхтээн турардаах. Маны сэргэ Крымы босхолооһуҥҥа кыттыбыт саллааттар туһунан информация Хаһыакка суруйуулар Крым уонна Саха сирин силбэһиитин историяҕа киирбит кэрчиктэрэ көстөллөр. Биһиги манна класспытынан кэллибит туох Крым биир сыл биһиэнэ буолбутун көрө кэллибит выставкатын наһаа үчүгэй. Атын вообще экспонаттар наһаа билибин көрөрбүн манын көрдүм билин билэбин историятын. Крым биһиэнэ уола Онон мин Крымҥа сынньаныахпын баҕарабын. Артек Бүтүн Союзтааҕы лааҕырга сүүрбэһис отутус сыллардааҕы хаартыскаларга курдук биһиги оҕолорбут бу мин Крымҥа сылдьан диэн кэпсэл буолар хаартыскалара үксүү туруохтара. Музей үлэһиттэрэ Крымҥа сыһыаннаах матырыйааллары өссө да хомуйсар дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарар былааннаахтар. Ньургуяна Егорова, Батый Горохов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Дьиэ кэргэн ийэ уонна оҕо боппуруостанан дьарыктанар общественнай тэриллиилэр бүгүн Егор Борисовы кытары көрүстүлэр. Ил Дархан общественность күүһүн салайар иитэр үлэҕэ сүрүн оруоллааҕын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Общественнай тэриллиилэр үлэлиир дьиэлэр-уоттара суоҕунан сибээстээн туһаныллыбакка турар эбэтэр саҥа аһыллар тутуулар реестрдарын оҥоруохха диэн этии киллэрдилэр. Итиэннэ төрөппүт эбээһинэн туһунан республика сокуонун ылыныахха диэн санаа этилиннэ. Маны тэҥэ элбэх оҕолоох ыал оҕолорун төлөбүрдээх секцияларга, тэрээһиннэргэ сырытыналлара күчүмэҕэйдээх диэн көрсүһүү кыттыылаахтара бэлиэтээтилэр. Маныаха Егор Борисов бары бюджет тэрилтэлэрэ республика хааһынатыттан үбүлэнэллэрин быһыытынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтэр харчы кэргэнтэн хаччылыа суохтаахтар диэн аһаҕастык эттэ. Бу туһунан анал сорудах правительствоҕа бу күннэргэ киирэрэ күүтүллэр. Бу кэнники кэмҥэ бу департамент даҕаны тэриллиитэ, общественнай тэрилтэлэргэ суолта биэрэн араас ыйаахтар да таххылара бу аҥардас былаас эриттэ өттүттэн өйөбүл буолбатах. Ити аата бу биһиги общественнай үлэнэн дьарыктана сылдьар дьон эппиэтинэспит сүрдээҕин үрдүүр. Былаас өйдөөтө быһыылаах, нэһилиэнньэ норуокка тиийэргэ бу общественность күүһүн туһанарга общественнай көҕүлээн бу биһиги курдук тэрилтэлэр нөҥүө үлэлээһини күүскэ тэрийэн эрэр. Сахабыл тэрилтэ бүгүҥҥэттэн тирии таҥастыыр сыаҕын үлэлэттэ. Уонтан тахса сыл турбут сыахха эдэр ыччат үлэлээн эрэр. Тас дойдуттан киирэр тирии таҥаһы солбуйуохтаах саҥа хамсааһын биир күннээх үлэтин биһиги корреспондеммыт Алексей Семенов баран билистэ. Уонча сыл тириини илиитигэр туппакка сылдьан баран умна быһыытыйбыт идэтин бүгүн сөргүтэн Станислав Степанов быылыйан тоҥон турбут станоктарын собуоттаан тыас таһаарда. 15 киилэ ыйааһыннаах тириилэри икки буолан күҥҥэ үс сүүсчэни аппараат нөҥүө аһардаллар. Көннө үчүгэй тириини туттараллар даҕаны оччоннон сырье материалын үчүгэй буолан тахсар. Тирии таҥаһы таҥастаабатаҕа ырааппыт саха булт концерын быйыл бэйэтин күүһүнэн көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт собуотун үлэлэттэ. Маҥнайгы оҥоһуктары быйыл үөрэҕин бүтэрбит анал идэлээх специалист нөҥүө аһардан сүрэхтээтилэр. Кэйне процесс элбэх дьиҥинэн хаста даҕаны икки иккитэ краскаланар бу первоначальное крашение барда онтон былаана строчкаланаан им баран уже иккистээн иккистээн краскаланар уже готовая продукция буолан барар. Биллэн турар, тирии маннык дьүһүннэниэр дылы уонча түһүмэҕи ааһар. Ол курдук, аан бастаан тирии тутута. Быйыл уопсайа 15 тыһыынча сүөһү, 3 тыһыынча убаһа уонна 2 аҥаар тыһыынча таба тириитин туттулар. Ол курдук ирдэбил быһыытынан сыах үлэһиттэрэ тириини тиириллибит көрүҥүнэн ылаллар. Онтон сорох кэтэх хаһаайыстыбалар транспортка батарбат буоланнар маннык эмиэ хомуйан аҕалаллар. Дьиҥинэ быһаҕынан сүлүллүбүт тириини ылар улахан көдьүүһэ суоҕун бэлиэтииллэр. Ол эрэ маҥнайгы саҕалааһыҥҥа тутуллубут тириилэртэн һэттуон бырыһына чааһынайдартан киирдэ. Инникитин улахан партияны убойнай сыахтарга сакаастаһар буолуохтара. Кожабыт халыҥ, онтон холобур биһи икки көрүҥ кожаны туохтан ылабыт. Спилок диэн уонна листовой кожа диэн, ону оҥорор билиэнаттан этэргэллэммэ үлэ бара турар. Сорох химиялар бырайынаан иһэллэр, отделка кэннэ, ону үчүгэй кожалар тахыахтара диэн саныыбын. Бастаан утаа лааппыга номнуо атыылана турар оҥоһуктарын салгыы хабаатыннарар былааннаахтар. Инникитин эбии атын оҥоһуктары таһааран уонна таҥас буоларга бэлэмнэммит тириилэри Кытайга уонна Рязань куоракка батарар сорук турар. Надежный диэн кожа оҥоробут. Холобур, ити таҥас буолар, оны ити норуот массада күүскэ ылаллар, хамаҕатык ылаллар. Уонна галантерейная кожа диэн баар, мебельная кожа. Итинник кожалар барытын таһаарыахтаахпыт туһаҕа. Арыллыбыт собуот Уһук Илин региоҥҥа соҕотох буолар, онуоха Саха сиригэр хомуллар тирии халыҥ буолан, бииртэн хас да тахсыан сөп. Онон собуот эбии тирии араара сыаҕын үлэлэттэҕинэ, импортнай тирии киириитин биллэ аччатыа. Алексей Семенов, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ Крымы уонна Герой куорат Севастополы босхолооһуҥҥа Саха сирин буойуттара хорсуннук кыттыбыттара. Кыайыы 70 сылгар аналлаах рубрикабыт бүгүҥҥү таһаарыыта кинилэргэ ананар. Биһиги албан ааттаах Севастополь куораты Крым тумул арыытын бүтүннүү босхолоһон Одессаҕа тиийбиппит. Аара саҥа чаастар холбоһоллоро. Биирдэ икки саха киһитин көрсүбүтүм. Биирдэрэ Кэбээйи киһитэ Слепцов, иккиһэ Покровскайтан сылдьар Николаев диэн этилэр. Үһүөн төрөөбүт дойдубут туһунан ирэ-хоро кэпсэппиппит, өстөөҕү үлтү ыһынньан ахтылҕаннаах дойдубутугар эргиллиэх буолан салгыы кыргыһыыга киирбиппит. Ол гынан баран ити эдэркээн биир дойдулаахтарым ол хабыр хапсыһыыттан төннүбэтэхтэрэ. Ньурба Маалыкайыттан төрүттээх Иван Афанасьевич Петров бэйэтин ахтыытыгар ити курдук суруйан турар. Крымы босхолуур ол суостаах-суодаллаах сэриигэ Саха сирин саллааттара чугуйар кэхтэр диэни билбэтэхтэрэ. Өйдөбүнньүк кинигэҕэ суруллубутунан Саха сириттэн быһа барыллаан тыһыынча кэриҥэ киһи Крымы уонна Севастополь куораты босхолуур иһин хорсуннук киирсибиттэрэ. 1941 сыл сэтинньи түөрт күнэ немец генерала Эрих Фортманштейн хамаандалаах өстөөх сэбилэниилээх күүһэ Крым тумул арыытын тоҕо солоон ылаары 205 күн устата уот ардаҕы кутар. Өстөөх күүһэ сөҕүмэр этэ. 105 тыһыынча киһилээх армия сүүһүнэн ааҕыллар көтөр аал. Онтон Кыһыл Армия байыастарын кэккэтэ 35 тыһыынчаҕа тэҥнэһэрэ. Ол үрдүнэн хабыр хапсыһыыга самныбакка олохторун толук ууралларын да кэлэйбэтэхтэрэ. Эвакуация барбатах халлааттар, матростар, офицердар онно катакомбалар бааллар эбит Крымҥа. Ол онно киирэннэр, саһаннар олох өргө диэри сэрилэспиттэрэ. Кэлин немецтэр олору барыларын гааһынан уматан, огнеметынан уматан нэһиилэ кыайбыттара. Онтон Хэрилэн ылар түгэннэрэ бу маннык киирбиттэригэр үрдээх элбэх киһи ити муораҕа тимирбитэ. Крымы босхолуур уоттаах кыргыһыы 1944 сыл муус устар ыйга саҕаланар. Өлөр-тиллэр охсуһууга Саха сирин буойуттара хоодуоттук киирсэллэр. Кинилэртэн биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгиттэн төрүттээх Адам Данилов этэ. Лейтенант званиелаах артиллерийскай батарея командира эбит. 76 мм Балтийскай батарея. Бу манна Крымы босхолооһуҥҥа эмиэ үчүгэйдик сэриилэһэн, хорсун быһыыны көрдөрөн, кини манна боевой Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаланар. Крымы босхолооһун дириҥ суолталаах. Тоҕо диэтэр Кыһыл Армия тумул арыыга өстөөх сэриитин үлтүрүтэн, салгыы немец талабырдьыттарын Европаттан үүрэр. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Балыктаах сэлиэнньэтиттэн барыта 118 хорсун-хоодуот буойун ыҥырыллыбыта. Кинилэртэн 60 киһи кыайыы-хотуу көтөллөнөн дойдутугар эргиллибитэ. Эдэр эмэн диэн араарбакка Балыктаах бөһүөлэгин хас биирдии олохтооҕуттан ыйыттахха, кинини эндэппэккэ билэллэр, киэн тутта ааттыыллар. Онон туох да мунааҕа суох ыйдарбыт аадырыспытын булан, Севастополь куораты босхолоспут Илья Мохначевскайдыын көрсөр дьоллонобут. Кини 1943 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллан, бастаан Сталинград анныгар сэриилэһэр. Онтон Крым тумул арыыны босхолооһуҥҥа тыын-тыыҥҥа харбаһар кыргыһыыга кыттар. Кыһыйа-кыһыйа барарга хамандыыр бирикээһэ кытаанах. Мин үстэр аанньа буоттум. Биирдэ энэрээт, биирдэ буомба оскуолкатыгар, биирдэ буулдьаҕа. Үһүөннэрин боруобалаабыккын. Хайаан өлбөтөҕүм буолла. Крымы босхолооһун кэннэ кыайыыга бүк эрэллээх саха саллаатыгар хорсунун иһин мэтээли түөһүгэр чаҕылыта иилбиттэрэ. Онон фронтан үс бойобуой мэтээллээх эргиллэн, аны эйэлээх олоҕу уһансыбытынан барар. 24 сыл монтерунан үлэлээн Тарат, Балыктаах, Дойду, Матта бөһүөлэктэригэр электричество уота сандаарар. Аны туран булчута, балыксыта билигин да кэпсээҥҥэ сылдьар. Киэһэ сылайан аай кэлэр бүтүннүү тоҥон хаатыҥката олох хаҥкыһыт оҕонньор курдук буолан кэлэр этэ. Ону этэр этэ дьэ бу куруук сатыы хаамар буоламмын ол иһин бурдук уһун үйэлэнним быһылаах. Онон дьэ бурдук салгыҥҥа сылдьын диэн сүбэлиир этэ. Тоҕуһан биирис хаарын санныгар уулларан эрэр ытык ветеран биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, ыччаттарын сылаас тапталынан угуттанан бүгүн Крым уонна Севастополь өрөгөйдөөх үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэр. Сөп даҕаны, Илья Мохначевскай курдук саха саллааттарын самныбат саргылаах санаалара көҥүлү көтүтэр, үйэлэргэ холобур буолар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.